Jury postanowiło przyznać dwie równorzędne trzecie nagrody. Są to nagrody oczywiście ex aequo, już powiedziałem równorzędne. Pierwsza, trzecia nagroda dla pani Anny Sękowskiej z Oświęcimia. Nasza miłość jest słaba i głodna, nasza miłość ma lęk miłowania. Nasza miłość tak niegdyś zabrała, gdy podniebny i rypan zniósł. Ta orlica, ta lewica dołania, nie dościgła, zachłanna i lotna. Dziś gorący uścisk się wzbrania, pocałunki nie nęcą mi ust. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim zemrze w niej puls pocałunków i tętno uznanie zazdrości. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim głosu i strach i łez. Przyznać również dwie drugie nagrody. Ex aequo, nagrodę dostaje pani Agata Zakrzewska. Na naszą słabość i biedę niemote serc i dusz, na to, że nas nie zabiorą do lepszych gór i mórz, na czarnych myśli tłok, na oczy pełne łez. Lekarstwem miłość bywa, jeżeli miłość jest. Jeżeli jest możliwa. Druga równorzędna nagroda trafia do pani Justyny Gajczak. Że ja szaleję, to nie pańska wina i nie przeze mnie. Pan tak blady jest, od świat zakipiał, nie nasza w tym przyczyna. To krzyczy w słońcu fioletowy bez. Ty obojętny, chłodny mój aniele, mam apetyt na ten gorzki lód, lecz nam nie wolno, my tu jak w popiele. Demony grają nam z piekielnych nóg. Thank you.
teraz statuetka Amora wędruje, czyli pierwsza nagroda wędruje do pana Kamila Stubnickiego za... Czasem umieram zupełnie i już, szczególnie kiedy niedziela. Listonosz wódkę niesie mi do ust. Pisz proszę, tylko się nie wybieraj. Czasem umieram zupełnie i już, pejzaż się łzami mi nasyca. Pisz do mnie, bo umieram, bo taka dziwna okolica. Otrzymała Aldona Zawada za mną. Mamo, on zaprosił wczoraj mnie do kina. Mamo, on mi dzisiaj kupił tuzin róż. Mamo, on ma tutaj być za pół godziny. Mamo, on bez mnie żyć nie może już. Córko, sądząc po nazwisku, żaden z niego książę ani hrabia. Córko, on nie skończył w życiu żadnych studiów ani szkół. Córko, czy ty wiesz, ile tak naprawdę on zarabia? Córko, nie pozwolę, żeby takie życie tobie psuł. Prawdziwą jego siostrą, kochającą go, poświęcającą mu całe swe życie. Dopnę go. Doprowadzę do tego, że w końcu pozna mnie i wszystko mi wyzna, niczego się nie wstydząc. Będę mu Bogiem, do którego będzie się modlił. Winien mi to jest choćby za to, co wczoraj przez niego wycierpiałam. I niech wie. Niech wie, że pozostanę wierna. Pozostanę wierna danemu słowu, któremu on się sprzeniewierzył. Rzekłem matce, słuchaj, mamo, starczy jedno okamgnienie. Jeśli tylko nie przeszkodzisz, zaraz w ptaka się zamienię i usiądę na tym drzewie i kołysząc się łagodnie, będę w mroźnym drzewa śpiewie śnieżną śnił melodię. Rzekła matka, o mój Boże, i zapłakała rzewnie. Uważaj, mój synku, ty możesz zamarznąć na tym drzewie. Szkoda twoich oczu, mamo. Jednym błyskiem, jednym znakiem starczy jedno mgnienie oka, a stanę się małym ptakiem. Płacze matka, Icyk drogi, ja tego chyba nie przeżyję. Przecież ty się zaziębisz, weź ciepły szalik na szyję. Jeśli już musisz być ptakiem, no to bądź. Ale o jedno cię proszę, żebyś wziął baszlik na głowę, na nogi włożył kalosze i ciepły sweter zimowy weź, synku, mój synku szalony, jeśli zejść nie chcesz w mogiłę do zmarłych i pogrzebionych. W moim sercu tłok jest niewyobrażalny, jak ty pod kasą przed świętami na centralu. Nawet Harmy nie potrafiłby go znieść. A w tym sercu muszą się ze sobą gnieć. Michał, Krzysiu, Leszek z liceum, Staszek, dzisiaj śpiewa w Tederu, sąsiad sprzeciwka, może coś. I Piotruś, co za mną tornister nosił. I taki
On kiedyś kręcił się przy mnie. A już nie pamiętam. O przestawienie tego stolika i krzesła. Marzy mi się usiąść przy stoliku nad samym morzem. Uśmiechnął się i zapytał. My przynosić stolik na mozie i zapełnić pani Mazienie? No tak, bynajmniej tak mi się zdaje. To problema nie ma wcale. Ja przenosić pani stolik, potem obsługiwać klienty i mówić. Ja dzisiaj zapełnić, że ktoś ma wielkie Mazienie. Sam. Zmieszało mnie to. Odwróciłem głowę w drugą stronę jak pies, który nie chce, żeby go ktoś dotykał, ale chłopak wcale się tym nie speszył. Kiedy zerkałem na niego, uśmiechał się. Ja gapiłem się na portret wąsatego żołnierza i myślałem, chłopcze, co ty kurwa robisz? Mam fatalny charakter, jestem rudy i brzydki. Pamiętaj, że rudy oznacza fałszywy. Wiem, że to ja pierwszy spojrzałem. Wiem, że to ja wywołałem w sobie całą lawinę fantazji o tobie, ale ty nie patrz. Po prostu nie patrz. Barmanka podała mi kolejne piwo i dopiero wtedy zorientowałem się, że chłopak stoi obok mnie i dotyka ramieniem mojego ramienia. A kiedy kobieta zapytała, co dla niego, powiedział to samo, co ten pan. Nie słuchałaś babci przestrog oraz mądrych rad. Mamo, to przeze mnie on się z tobą żenić musiał. Mamo, sama widzisz, nie zawalił się od tego świat. Córko, nie porównuj mnie do siebie, bo to nie to samo.